chairman, chini ada Poritos Debbarma, bono belai khe hambai. Tei ang o manjak kaisa o Media rokno chini tini ni je Delhi thangya swkang je movement je chini tini je bike rally khaimani chini abo kaisa nasikmung chini je chini Tiprasa ni thansa ni hamjakma no chwng kok mane thansa ni hamjakma tai Greater Tripura ni kok no chwng pina nai tongo. Omono chini omono success khaina bagwi norok para para chwngno chuba rw chwngno aswkno hambai. Belai hambai chini o jaga kok awai tongnai rokno, chini Kokborok ni channel rokno bishesh khe. Tini o jaga o chwng YTF ni chaitokmung bai ba Sikla Bodol, Tipra Mothani je Sikla Bodol ni phan bai oro 48 Koromsora bo haino tini bike rally khlaijagwi tongo. O bike rally khlaijakmani main karon hwnkha khe phainai salo Greater Tipraland ni sanmung no twi Delhi Abhijan, o Delhi Abhijan khlainani thangtani o. O jaga o kaisa tini bike rally bai khe chengjaknai. O chengjakmani jaga o tini ang belai kheno muitu mano, yakung hamya o swkango chini Tiprasa rokni kwpal to rajniti change wngwi bo wngya bo abo phaio thango, phaio thango, sorno jug wngo, hira jug wngo, hwnphano tei jug swlaijakya. Lama lampra chini Tiprasa rokni belai kheno hamya. Bike accident wngwi accident to wngsukya, khegwi thangkha, hwnkhe silencer pipe nangwi yakung suit kannani se kosto hinphano bwkha tikiya tangwi hwnkha khe bike rally kaisa chini Tipra Motha o chini Tipra dophano thansa khlai thani o bike rally ni obodan tongo. Bahai khe hwnkhe jephuru Tipra Motha NGO tongo, aphuru politics kwrwi kho, 19 din bike rally chwng sara Tripura gwnangwi khlaikha, sara Tripura gwnangwi khlai phuru tini oro je tongmani oboni, obo swk se sara Tripura o chwng aphuru bangthaiya kho. Hinba a je thansani bubagrani thanini thansani boyarno twiwi je chwng Tipra dophano je 19-20 ta hoda tongmani no chwng Tipra dophani thansa khlai sinai hinwi je nongkhorlaimani a bike rally 19 din hadulwi bodulwi chawi tini je kok pirwi phaimani tini chwng nukha o thansani mario kwbangmano yapiri sepaikha. Tini abo hai khaino chini o 48 Koromsora bo tini chwng mansak oroni tabuk chwng start khainai o Mononi start khai SK Para, SK Para ni phai yang o Hoku twi thangwi Nepal Tila twi 82 mile twi khe guriwi chwng phailainai. Chini paithak hwnkha hwnkhe train station o, train station o thangwi chwng aro bwthak lainai, aro paithak khlai lainai. Tamo khe jottoni thani o kokno kwcharmung tongnai je bike rally simi khlaikha, paikha abo ya. Bike rally ni bisingtwi chini o jaga o teisa thansa ni yapri manju lai phaiphikha. Tini o jaga o bike rally khlainani phaitani o kebo rangkhok puisa nijini hoite chalogwi maya hinphano je janija mantwi, je janija chuktwi, kebo ba thok nangkha, kebo ba nangya, kebo ba janija baino thok rok dawi tini phailaibaikha. Am bagwi borokno bo haino bwkha kaham bai lamsogo. Tai bwskangni sal chini obo choba chengdrop si hima hai. Paithak chini teibo tongkhu kwbangma, chini lama himnani ma kwbangma tongkhu baki. Am bagwi chini khajani sikla sikli tai chini okra chakra bebakno chwng jotono kwrwnglaijak. Tamo khe tini luajinai rok hwnkha hwnkhe YTF, am bagwi YTF rokno belai kheno hambai ma rio. Chwng jephuru puila songcha phuru, aphuru chwng obo hai khe maya. Kintu tini omswk khe nugwi borok, nugwi aswk khe khapang srango. Aboni bagwi tini suit chi kanmaya ang kaham khe. Haiphano bwkha tikiya. Haiching ma samani Sanjit da sabdan swngmano ano, bahai khe yakung se hamya khe bahai khe phai hinwi. Yakung choli yang tongphano bwkha le choliwi tongo o dophani bagwi. Am bagwi chwng o Tipra dophani bagwi chwng abo hai kheno ma chaitok lainai, chwng abo hai kheno kha khamwi, chwng kha swlwgwi chwng samung ma tanglai sinai. Chini usulunani tai jaga kwrwi sukha. Usulumang, usulumang, usulumang chini dewalo nangwi thangkha. Chwng Greater Tipraland belai kheno nango. Tam bagwi hwnkha khe chini ha kwmarwk, kwmarwk, chini laibuma sukumujakrwk, sukumujakrwk wng tongo. Iko koyek din swkangni ghotona chini o gana o se Moinama o, Moinama o a jaga o phaiwi rubber bagan bui aswk bosor bosor rubber rawi chai tongmani. O rubber bagan no se phai buini bwsa phai bongni ha hwnwi sekna nai tong phaisa kha. Hwnkhe jodi chwng Greater Tipraland maya khe aboni solution mungsa kwrwi. Tini bike rally khaite khaite norok je tongnai rok bo nugwi manano. Lama ganani joto bwrwi phang buphang kunu jaga khali kwrwi kha. Joto jaga no buini bwsa phaiwi nok huk tangwi lama gana guni jotono ha kwmarwk kwmarwk. Aboni bagwi jotoni thani o no ani request, ani kobokmung tongnai. Phaidi chwng tabuk le tai o kwchak kuphur kormo kwkhwrang hwnwi o nini ani hwnwi chwng hoda bai hoda kheklai tongmani bui khekrio chwngno. Chwng khekya. Chini Tipra dopharok belai kheno bwkha kaham, phiya bui chwngno brainwash khaiwi chwng bai chwngno swkaknani chesta khaio. A jagao chwng kwlwgwi tongyawi abono sisigwi A je buini naslema, jolima, buini phemlokmano sisigwi chwng Bubagrani bisingtwi o Tipra dophani thansa khlainani bagwi Tipra Mothani phan bai chwng swkangwi thanglainai. Jotono no belai hambai, tai o kok kwcharmung narwk phiro chini bike rally wngmani jagao bo haino jotono jahate discipline bai naithotok nuthotok khe kebo bai kebo overtake khlai laiyaui, tai chwng tei kaisa ma koyo, tam bagwi hinkhe chwng dophani samung tangna thangkha khe over excited ta wnglaijadi, over emotional ta wnglaijadi, chwng neutral e tongwi kutuk uansugwi chwng samung ma khailainai. Belai over excited abo bo tikiya, belai over emotional khe bo tikiya, chwng jotono no limit o toniwi chwng swkangwi ma thanglainai. Jotono no belai belai hambai, chini Bubagra logi rikha, Tipra dopharok thansa wngkha. Chini Bubagrani mwkhang, abo ta kwlai sithung. Chini Bubagrani imang, nini mwkhang wng sithung. Chini Bubagrani mwkhang, abo ta kwlai sithung. Chini Bubagrani imang, nini mwkhang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangthang. Chini Bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathai no ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Chini mathai no ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok uansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok uansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokphang wngkhamuni wngwi tongjakmani. Kusumjak tongmani. Hani nokphang wngkhamuni wngwi tongjakmani. Kusumjak tongmani. Chini Bubagrani mwkhang, abo ta kwlai sithung. Chini Bubagrani imang, nini mwkhang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangthang. Chini Bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathai no ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Chini mathai no ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. 48 Karamsarani YTF bishes khaiwi je tini bike rally khainani bagwi nokhor laiwi tongo. Tini o je belai khe kuthum laijak, tini aroni sijago je chini Tripura rajyo chini Tiprasa, chini je siklarok tabuk bo jotono kha kuar bai bwskango agona bai chini bubagrano chubachu rwnani bai jotono thansa tabuk. Hinkhe naithok khai bike rally wngnai tini. Ebong abo tini 48 Karamsara bike rally abono record songkhok bike rally ni ang kha chongo. Ebong prochur porimane taibo bike phai tongo tabuk. Hinkhe tabuk aro kuthum laijak. Hinkhe bike rally ni bisingtwi je phainai 16 tarik je chini Delhi obhijan, Delhi obhijan ni mul lokho chini tongmani abo wngkha Greater Tipraland Tripura rajyo o chalu khainani. Greater Tipraland sara Tripura rajyo Tripura sara tai kuno aro nahornani ba bini political ni kuno agenda tai kwrwi kha. Amoni ses paithak Greater Tipraland jahate Tripura rajyo dakti dakti no chalu ma khainai. Delhi obhijan no chini kwrak khaiwi sara Bharat borsho ki sara biswoni borokno chwng sanani bagwi ebong chini kokno taibo para amchaio chwng pirnani bagwi tabuk theke tini bike rally theke chwng tini chini siklarok motamuti jotono tabuk thansa wngwi siklarok motamuti bwkha kwrak khai tabuk agokjak.